sõrmnikud. Nad haagivad üksteise sappa ja rändavad. Karvane vonklev joon mööda maad paneb minu jaoks piirid paika. Selgemalt, kui need mustvalged postid ja relv kuusab nõutamas stoppi. Sara Lotta Linno, translated by Emija Grigorija. Es atcerēšos robežu līnijas uz zemes, ko uzvilka briežu kāpuru procesija. Tie ieķers cits citam astē un līkločo. Pūkaina, viļņaina līnija iezīmē manas robežas. Skaidrāk nekā melnbaltie stabiņi un pistoļu makstis, kas pieprasa doķus.